Hola, buenas noches a todas, buenas noches a todos. Estamos acá una vez más para hacer este segundo programa, segundo vivo de Instagram, de un ciclo al cual denomino Salud en Red, entendiendo o proponiendo una mirada de la salud integral con un enfoque integrador, en donde estamos conversando con distintos profesionales de distintas disciplinas que por ahí no son muy convencionales o que tienen enfoques y miramientos para trabajar en determinadas problemáticas que nos afectan a nuestra salud integral desde un lugar innovador, desde un lugar pocas veces escuchado, pocas veces visto, pocas veces, bueno, experimentado también, ¿no? Es una propuesta a por ahí repensarnos también de una manera más integral, ¿no? Que somos mucho más que un cuerpo, ¿no? Que una mente, que una psiquis, que somos seres de energía y también espirituales. Y bueno, y cómo ese trabajo para integrarnos a veces en el ritmo que llevamos y en esta sociedad tal cual la habitamos se hace por ahí a veces más trabajoso. Entonces, desde este lugar, desde este humilde lugar, este Instagram, Chamalma Flores, está también para que empecemos a poder circular otras formas de trabajar estas propuestas con abordajes interdisciplinarios y que pocas veces lo hemos escuchado. En un primer encuentro estuvimos charlando con la licenciada Virginia Gómez, que ella es musicoterapeuta, entonces nos contaba qué era la musicoterapia, para qué ayudaba a las personas en la salud mental, pero en la salud integral, cómo conformaba parte de los equipos interdisciplinarios, bueno, una disciplina que por ahí la hemos escuchado nombrar muchas veces, pero que no sabemos exactamente cómo aborda o cómo se trabaja, más allá de que cada profesional lo hace a su manera y se apropia de sus teorías y de las prácticas a medida que avanzan sus prácticas. Así que en este segundo programa mi propuesta es poder hablar de la psicología del bruxismo. Es algo que me llamó muchísimo la atención cuando lo escuché y lo leí a quien les voy a presentar ahora, licenciado Ricardo Klein. Bueno, por ahí muchas personas que están en esta cuenta ya lo conocen, ya saben de quién estamos hablando, pero antes de llamarlo yo lo quiero presentar a mi forma. Después le damos a él cómo quiere que le presente, o si dije algo mal me va a poder corregir. Él es psicólogo formado en psicoanálisis, en psicología social, en bioenergética y en Gestalt, docente de la carrera de psicología de la UBA y también director de la Escuela de Formación Agua de la Escuela de Asociación Gestáltica de Buenos Aires, autor de varios libros: El trabajo grupal, Cuando pensar es hacer, En el camino de la Gestalt, aportaciones a la teoría y técnica gestáltica, Grupo operativo, coordinación clínica y formación, de aceptación amorosa y otros ensayos sobre la clínica, y evaluación de grupos, cómo observar, qué escuchar y para qué escribir. Creo que fue su último libro. Ahora cuando yo lo esté llamando le vamos a preguntar si me olvidé de algún libro, pero es una persona, bueno, ya decía que tiene esta propuesta y que nos la va a comentar. Así que voy a estar llamándolo ahí a Ricardo, a ver si está por ahí, para que se sume a este vivo. Ahí se van sumando. Bueno, mientras esperamos que acepte la invitación al vivo de Ricardo, para quienes se van sumando, les comentamos bueno, que la propuesta de hoy es que nos eche luz sobre este abordaje, ¿no? Desde todo lo que lees también como psicólogo gestáltico, la psicología del bruxismo, ¿no? Que tanto escuchamos hoy, que en otros tiempos ni se hablaba del bruxismo. Bueno, hoy todos, más o menos todos, sabemos de qué se trata, porque andamos de médico en médico,
viendo y tratando de solucionar este problema de bruxar y las consecuencias que trae nuestra salud integral. A ver si se logró conectar. Ricardo, te estoy llamando. No puede unirse, dice. ¿Qué pasó? A ver, voy a intentar de nuevo. Vamos a intentar. A ver. ¿Qué pasó? ¿Qué tema este de las comunicaciones hoy, no? Vamos a volver a invitarlo a Ricardo. Ahí te estoy invitando de nuevo, Ricardo. ¿Qué tema? Ese tenemos que hacer otro vivo para hablar de las comunicaciones hoy. A ver, ¿qué me dice? Vamos a ver. A ver, ahí te invité de nuevo, ¿eh? Ahí te invité de nuevo, así que te tiene que salir en la pantalla una invitación. Ahí me está llamando. Esperen un segundo. Bueno, problemas técnicos que siempre pasa. Tenés que aceptar. Vamos de nuevo. La invitación ya está hecha. Te tiene que aparecer en la pantalla la invitación y vos tenés que darle ingresar. A ver si podés, Ricardo. Y encima de veces los formatos de Instagram también van cambiando, entonces cuesta ver en la pantalla dónde aceptar. No te veo conectado al vivo, y este es otro tema, a ver. Ahora sí estás conectado y ahora sí te va a aparecer aceptar, ¿eh? Ya estamos. Ahí te uniste y eso, ahí ya está. Bien. Saludos. Ahí estamos, ahí me veo yo. Tenés que Sí, quitar la cámara. Ahora sí te va a aparecer aceptar, ¿eh? Ahora solo te falta como girar la cámara si te vemos. Y si tenés auriculares, anda a no, buscarlos porque así no se no hace la cámara. Esto es común. Los problemas técnicos es parte de la vida virtual. Como girar la cámara si te vemos. Estoy escuchando yo, esto es no sé. sin apuro, Ricardo. Yo mientras me tomo un tecito, se va sumando gente al vivo. Les voy contando que estamos en un ciclo de conversaciones que se llama Salud en Red para mostrar y compartir e indagar sobre otras propuestas que van más allá de lo biomédico, del modelo médico hegemónico, una mirada tan positivista que a veces abunda en nuestra sociedad. Bueno, las propuestas en estos conversatorios es mostrar que hay otras formas de enfoque, hay otras formas de mirarnos y otra forma de abordar aquello bueno, nuestros padecimientos, por así decirlo. A ver, vamos a volver a invitar. Ah, hola Paulina. Ahí está Paulina, se van sumando, ¿eh? Ahí te volví a invitar, Ricardo, con paciencia, ya lo vamos a lograr. Mientras tanto yo hablo acá con los que se van sumando. ¿Por qué no me van compartiendo de dónde son? Si les interesaría preguntarle algo a Ricardo cuando se conecte, que nos va a hablar de la psicología del bruxismo. ¡Ahí Bien, estamos! bueno, Y es que yo trataba de entrar por la bien. computadora, trataba de entrar por la compu y no hay forma. No, en la compu no, está más Bueno, complicado. ya me di cuenta, pero Bueno, bueno, buenas noches, Ricardo, gracias por ¿cómo le estar va? ahí.
Gracias, Teti, Estamos sacándolo todo. tratando por lo menos. Con mi tecito. Bueno, te decía, no sé si me escuchaste cómo te presenté. Si Lo haces faltó mucho mejor que yo. algo. ¿Estuve bien? ¿Me faltó algo? Dije No, algo. creo que en un momento se me desconectó, creo que el último lo dijiste, Del que es último. terapia de integración. Sí, son muchos Bien, libros que escribiste. No me algo. mate, no leí ninguno, eso está muy mal, pero bueno, me resultan sumamente interesantes. Y bueno, también te decía que tu formación, y hablé un poco de que también tiene que ver con psicoanálisis, pero también con psicología social, con Gestalt, que sos o fuiste, no sé si seguís siendo director No, de escuela de formación, terminé en octubre del año pasado, después de 5 años, así que es suficiente. Bueno, ¿hay algo más Eh, que vos quisieras decir como para presentarte? no, me parece, en general prefiero presentarme trabajando que con currículum. Me Así parece que, maravilloso. bueno, Bueno, el tema que nos convoca acá, con mucha intriga, que es lo que te decía cuando te llamé por teléfono, ¿no? Que puedas compartirnos, porque nunca había escuchado sobre este enfoque y esta propuesta, ¿no? Se habla mucho en estos tiempos del bruxismo y cómo nos aqueja el bruxismo, pero nunca desde este lugar, ¿no? La psicología del bruxismo. bien. ¿Qué está esto, Ricardo? Eh, Podría contarte que hace 30 años terminé mi formación en bioenergética y me ofrecieron dirigir un departamento incipiente de estrés y otro tipo de trastornos. Y ahí me puse a investigar el tema del bruxismo en forma teórica. Entonces tuve una teoría, un atisbo de teoría, y durmió durante 20 años. O sea, no lo llevé a ningún lado. Hace unos 10 años, un colega me ofreció sacar una nota en una revista de odontología sobre esto que él sabía que yo había pensado por charlas que tuvimos. Bueno, la cuestión que tomaron la nota, la publicaron, o sea que hay algunos odontólogos que piensan que esto no es un delirio, lo cual es mejor que pensarlo desde la clínica psicológica solamente. Y el año pasado empecé a hacer algunas experiencias de talleres de bruxismo para trabajar este tema desde ese lugar teórico. Lo que principalmente abrevo acá teóricamente tiene que ver con algo de Gestalt en cuanto a la forma de trabajo y con bioenergética, que es el lugar desde el cual pienso el tema del bruxismo. Qué interesante. ¿Qué significaría esto, por ejemplo? ¿Qué implica o de dónde viene que bruxamos? ¿Qué sería bruxar para la Bueno, bioenergética? Hablando? para la mayoría de los odontólogos lo que hacen es mandarte una terapia que en general no aborda este tema del todo, porque no entienden qué es lo que tienen que abordar. Y por otro lado, te ponen la placa, con lo cual te aseguras no romperte los dientes, con algunas pequeñas molestias de estar todos los días con la placa, y algunas situaciones como ser si compartís la cama con alguien, estar con la placa puesta no es muy erótico, con lo cual tenés que elegir si te rompes los dientes o rompes algo del vínculo o lo pones de una manera donde queda encajonado. Bien, no sé cuántas personas están más o menos en línea. En este momento son 10, Bien, les voy a pedir a cada uno, porque no los veo, 11. bien, le voy a pedir a cada uno que se siente sobre los huesitos de los isquiones, o sea, que se siente derecho. Y les voy a Yo proponer, también, ¿eh? Yo también. sí, bien, a vos te veo, entonces puedo ir viendo algunas cosas. Le digo esto porque yo podría contar esto teóricamente, pero quiero pasarlo por una vivencia y una experiencia, que además es parte de la propuesta del taller, es justamente vivenciar y no repetir conceptos. Entonces, te voy a pedir que empieces a apretar, le voy a pedir a cada uno de ustedes que empiece a apretar con fuerza los maxilares, o sea, que use todos los músculos para apretar y que registre qué parte del cuerpo se tensa.
Y entonces lo primero que se va a censar es la mandíbula, van a registrar una tensión en la nuca y todos los músculos de acá. Los hombros, puede que si siguen agudizando el morder, sientan que en las manos también les pasa algo y en los brazos y en toda la espalda hasta abajo. Si esto es registrado, van a registrar qué músculos son los que se mueven con el bruxismo. Aflojen porque no quiero que después les duela, sacudan un poco, muevan los hombros, etc. Y ahora vamos a tratar de pensar. Además de Homo sapiens, somos mamíferos. Imaginen ustedes que hay un tigre a punto de saltar. Mírenle la foto. ¿Qué es lo que del tigre se tensa cuando está a punto de dar el tremendo salto? Y van a ver que la mandíbula, toda la parte posterior de la espalda y los que serían las patas delanteras o brazos. En esos lugares radica la agresividad de un mamífero. O sea que lo que se pone en juego como cuestión energética es la agresividad. Okay. Esa agresividad durante todo el día está controlada. Puede que esté tensa, contracturada, pero está ahí. Claro. A la noche, el control consciente, hay bruxismo diurno, pero son los menos casos. Entonces, a la noche, cuando ese control se va, y la tensión queda, y la agresividad queda, y subrayo, la agresividad, no la violencia, ahora después pasamos a eso, entonces actúa, y se manifiesta, y hace lo que ustedes acaban de hacer en mayor o menor grado. El lugar donde más se nota es acá, en la mandíbula. Recordemos que esta articulación es la más fuerte del cuerpo. Recuerden, algunos que puedan, los viejos circos, una persona se colgaba de una soga mordiendo la soga, o sea, con sus dientes, o sea, sostenido en la mandíbula. Tan poderoso es ese músculo. Nosotros lo tenemos controlado, pero todos los animales, tigre que dije antes, piensa en un orangután, tienen esto como sistema defensivo. Y la mordida es tremenda. ¿Me explico hasta ahí? Perfecto. Siempre tuyo o de cualquier otro, si hay preguntas, por favor, interrúmpanme que me encanta. O sea, no lo dejen para el final, porque si alguno de ustedes tiene una pregunta, está toda la charla con la pregunta ahí y no termina de escuchar. Entonces, quizás me olvido de algo y la pregunta, no hay preguntas estúpidas, la respuesta es estúpida, me toca a mí, sí que tranquilos. ¿Vale? Bien. Entonces, esa agresividad se descarga a la noche, sin control y por lo tanto con la fuerza que tiene. Imagínate, si nos podemos colgar, también tiene fuerza de rompernos los dientes. Sobre todo si además puede ser la presión o un movimiento de raspado, que esto es lo que verifican los odontólogos y por eso mandan la placa. O sea, verifican la consecuencia del bruxar. No es que la persona bruxa en el consultorio, pero produce un daño o por apretar o por estar rechinándolo que produce este trastorno. Hasta ahí vamos. Vamos, te vamos siguiendo y ya te Bien. van haciendo preguntas, así que cuando termine yo te las leo. Cuando quieras, si te parece, lémelas y Van vamos y diciendo, venimos. por ejemplo, alguien pregunta acá, Sergio, dice, ¿hay conexión con los zumbidos en los oídos? Bueno, un poco lo estabas diciendo, la sintomatología con la cual llega al Bien. consultorio se ve. Estos músculos están conectados con un montón de cosas. Estoy haciendo un trabajo corporal donde descubro cosas fantásticas, como por ejemplo un ejercicio de agarrar la lengua y empujar el cachete pero al lado de adentro. Fíjense si pueden, eso que estás haciendo, y fíjense que se mueve, y se mueven los ojos, se sienten los oídos, o sea, toda esta Sí, cuestión de la cara tiene un montón de inervaciones y de conexiones que nos resultan tremendas. Con lo cual, obviamente, se trastorna el equilibrio, se trastorna la atención acá,
O sea, Sí, cada uno después tiene creo sus... que hago más así, me pongo más agresiva. La agresividad igual es inherente al ser humano. Sí, el problema ahora, vamos a agresividad y violencia. Quiero saber si hay otra pregunta, otro Y hay comentario. no, un comentario de, bueno, Virolmedo, que dice, logré bajar el bruxismo yendo al gimnasio. Lo descubrí hace poco. Bien, el tema del gimnasio, que más de una vez es andá y descargá, es que descargan una química, transpiran, descargan una energía, algo puede bajar la tensión, pero no descargan la agresividad. Ah, Y ok. como no se descarga la agresividad, que todavía no vimos qué es, ¿Qué el es? gimnasio no termina de resolver el tema. Ok. Vayamos, no sé si hay más preguntas o comentarios. Una más. ¿Influye Dale. la edad para los síntomas? Influye la historia. La edad, te podría decir, hay personas muy jóvenes que bruxan, hay personas que les viene después. Hay gente que dice que el bruxismo tiene que ver con el estrés. Sí, tiene que ver, pero no toda persona estresada bruxa y no todo el bruxa está estresado. Es verdad. O sea, no van juntos. Pueden ir, pero no es que lo uno es diagnóstico del otro. Una persona estresada tiene más potencial y puede que en un momento de estrés se le pasó de la raya la agresividad volcada hacia adentro y entonces se empezó a bruxar. Pero una vez que esto encontró una veta, es como el agua que cae por la ladera de una montaña. Una vez que cae, sigue cayendo por el mismo lugar y va horadando. O sea que si no se resuelve el bruxismo, es una respuesta que la persona tiene para su energía agresiva. Hasta ahí O sea, estamos. hasta ahí vamos bien. Sería algo así como canalizar nuestra agresividad. O dar Exactamente. por nuestra agresividad. Exactamente. El problema es que primero, para ver de canalizarla, tenemos que teorizar y dar cuenta de qué es la agresividad. Agresión es una energía de iracia. La parte etimológica es eso. O sea, es una energía, como bien dijiste vos hace un rato, necesaria para vivir. Para cualquier cosa que hacemos tenemos que movernos hacia el mundo. Y en este movernos tenemos que transformar algo del mundo. Y esto implica una cierta mayor o menor agresividad. Piensa en todas las conductas que tenemos. Son agresivas. Si no fuéramos agresivos, no podríamos estar vivos. Ahora, en nuestra sociedad, la agresividad se asocia a la violencia y tiene mala prensa. Podría decir, en la época de Freud, fin del siglo XIX, principio del XX, lo que era como tabú era lo sexual. Hoy lo sexual se puede hablar, mejor o peor, sigue habiendo un montón de problemas, pero ha cambiado mucho de la época freudiana a hoy. Con respecto a la agresividad, estamos casi en pañales de la misma manera. Sigue siendo algo temido, algo peligroso, es casi un insulto decirle a alguien, sos agresivo, pese a que para algunos cargos trae de trabajo, se pide que la persona tenga empuje, impulso, pero no agresividad. Perdón, ¿cómo puedo tener un impulso si no puedo llevarlo hacia afuera? Claro, entonces Entonces, hay una gran confusión entre la agresividad y la violencia en nuestro mundo, en este mundo. exactamente. Hay algunos autores dentro del medio psi que lo mezclan como si fuera lo mismo. Melanie Klein, que no tenemos nada que ver, ella es Klein Trucha, se casó con el señor Klein, se separó y se quedó con el apellido. Claro, pero Entonces, bueno, yo que trabajo con niños, sobre todo y adolescentes en salud mental, bueno, hay mucho enfoque cliniano. sí, el tema es que para ella agresividad, pulsión de muerte, tánatos, todo esto es sinónimo. Sinónimo. Hay muchos autores que lo toman como sinónimos. Hay algunos, por suerte, que no. Pigeon Rivière, Fritz Perls de la Gestalt, que toman la agresividad, Winnicott mismo, que lo toman separadamente, como otra forma de otra cosa, otro tipo de energía. Entonces rescatan la agresividad y cuestionan la violencia. Entonces, vuelvo. ¿Qué diferencia tiene más allá de la palabra y que yo lo diga?
La violencia tiene como fin destruir. La violencia no tiene empatía. La violencia implica justamente no solo hacer algo, que a veces puedo hacer un daño, pero la idea es no hacerlo, pero el fin de la violencia es el daño. Muchas veces por impotencia. Una persona violenta en general no tiene otro recurso y usa lo único que tiene. Es como si tuviera un martillo como única herramienta para arreglar las cosas. Y bueno, se la pasa martillazo por el mundo. Obviamente tendría que generar otras formas. Claro. Tampoco sabe tramitar la agresividad y más de una vez, frente a la impotencia de cómo tramitarla, le aparece como violencia. Hasta ahí estamos. Vuelvo a Perfecto. preguntar si hay preguntas, comentarios. No, no, suelen aseverar esto que vos decís que Ok, se confunde la agresividad con la violencia. bien. Paulina, ¿qué Entonces, es eso? la agresividad, esa energía que necesito para poder manifestarme en el mundo, está bloqueada por la cultura. La cultura y los agentes de la cultura, incluida la familia, desde chiquitos. Bueno, Entonces, no, una breve por ahí, quería un comentario que como yo trabajo con niños y tengo muchas reuniones con las escuelas, lo primero que te lo dicen y de manera muy negativa es un niño muy agresivo, niños de 6 7 años, ¿no? Entonces vemos cómo desde tan chiquititos es lo que vos decís, la consecuencia después de reprimir esa agresividad, o sea, exactamente, esto y de confundir un niño con la agresividad que es propia de un niño y que la tiene que descargar con la violencia, ¿no? Esto es una de las cosas que exactamente. más vemos, sobre todo en los Entonces, docentes. porque lo que se aprende es a reprimirla, como bien decís, y no a cómo descargarla de manera adecuada. Una clave que trabajamos en el taller es que tiene que tener tres condiciones la descarga. No me tengo que dañar yo, no tengo que dañar a otra persona y no tengo que romper algo que no quiera romperlo. Con estas condiciones hay que ver cómo sí descargarla. Entonces, el problema es que esta energía que está bloqueada y que no puede salir, sale con lo que en Gestalt se llama retroflexión. La retroflexión, para ejemplificártelo, hace unos años inventé un tipo de piña que llamé el golpe boomerang. Te lo muestro. El golpe tendría que salir ahí, ir hacia afuera y descargarse hacia algo de afuera. La piña boomerang, en lugar de hacer este movimiento, hace este. Gira y me la pego yo. O sea, hace este movimiento insistentemente. No tiene destino hacia afuera, sino que se curva porque está impedido de descargarse afuera. Y como no puedo hacer otra cosa que descargarlo, por la energía la tengo igual, va hacia adentro. El bruxismo es un caso de retroflexión. No hago esto, pero esto que no sale acá, sale por acá y me hago bolsa los dientes. No soy un masoquista, como más de una vez dicen, sino que soy un retroflector, o sea, soy alguien que esa energía no la puedo poner hacia afuera porque sería malo. Me van a decir que está mal desde los 6 años que vos decís en la escuela. Y entonces aprendo que hacia afuera no. Y que si lo hago con alguien soy malo. Y si rompo cosas, peor. Y entonces, pero tengo esa energía. ¿Qué hago con eso? Muerdo. Me muerdo. Bruxo. ¿Se entiende? Esta es la parte teórica. El problema es que si yo pudiera descargar esto, dejaría de bruxar. Pero no es mágico ni una cosa que nos preguntan es, los talleres de bruxismo en 6 reuniones, que es como la tenemos pensada, por lo menos por el momento, ¿se me va el bruxismo? No, sería millonario si fuera así. Lo que sí ocurre es que la persona se va familiarizando y encontrando forma de descarga, se va amigando con su agresividad y entonces con el tiempo, después del taller mismo, tiene herramientas para poder ver cómo descargarlo, cómo tramitar esta agresividad y cómo dejar de pelearse, porque el principal tema es cómo dejar de pelearse o cómo dejar de sentirse culpable
malo y todo esto. Claro, por ejemplo, ahí una persona dice, Romy dice, bueno, ¿cómo se hace para darle causa a esa agresividad, para descargarla adecuadamente? Y vos lo estás diciendo, digamos, que los talleres no es magia, tiene un proceso que es un proceso terapéutico para poder amigarse y decir, reconocer que la energía agresiva la tenemos, que no es mala, no es buena y mala, es, y la tenemos todos los seres humanos, y que hay que expresarla. O sea, eso lleva un trabajo de un cambio de chip, ¿no? Porque Sí, fuimos tipiados para decir, esto es malo, lo tengo que sacar de mi cuerpo, lo tengo que bien. usar, en realidad reprimir esto que vos decís, ¿no? La retroflexión. Entonces, bueno, no es de un día para el otro, porque hay que hacerse amigo de la agresividad cuando desde que nacimos nos dice que está mal. El punto es que yo ¿No? puedo, y no es voluntario, reprimirlo, pero hay un retorno a lo reprimido. Este retorno a lo reprimido no es solamente una idea mental o psíquica, y acá interviene William Reich, un discípulo de Freud, que es el maestro de Owen que creó la bioenergética y que empieza a trabajar con el cuerpo en el trabajo clínico. Lo primero que inventa Reich, cuando era un psicoanalista que trabajaba todavía en diván, es pedirle al paciente que respire más profundamente. Y se da cuenta que cambia la asociación libre del paciente. Después empieza a tener intervenciones corporales, habla de una coraza muscular, etc. Entonces, toda esta teorización de base implica una forma de abordaje que incluye el cuerpo, que está bastante vedado en la psicoterapia más de una vez. Pero proviene esto desde el psicoanálisis mismo. Entonces, como verás, tomo varias fuentes Y teóricas. estamos acá justamente para poder pensarlo y saber que hay otras formas de en realidad mirarnos a nosotros mismos como este todo, ¿no? Como más de la suma de las partes. Porque Bien, vivimos en una sociedad donde, bueno, para el bruxismo vamos al odontólogo, para ver qué nos pasa vamos al psicólogo, estamos disociados, digamos, ¿no? Lo exactamente. que vos estás proponiendo es un desafío en esta cultura, si se quiere, o en este sistema, donde hay un intento todo el tiempo de dividirnos en partecitas, y vos lo que decís es, mirá, esto que vos, por la cual vos vas al médico y te ponen una placa, hay que trabajarlo de manera gestáltica, ¿no? Con ese todo, poniendo el cuerpo ahí al servicio del trabajo, reconocer lo que somos, ¿no? Con todas estas energías. Y no parece algo fácil, pero no lo es. No, porque además esto implica dos formas de abordaje, una que es corporal y otra que es conceptual. La conceptual implica poder unirme a mi energía agresiva, poder hablar con mi agresividad y poder amigarme con ella. Esto es una parte conceptual que choca con conceptos morales. Vos hablabas del bien y del mal. El bien y del mal desde el cuentito del paraíso y el árbol prohibido y el árbol del bien y del mal, algo está bien y algo está mal, es moral. Y es lo que la sociedad piensa que está mal. Y la moral es una forma de sometimiento y educación. Entonces, si yo pego, soy malo. Si quiero pegar, soy malo. Y si ya tengo la idea de me siento culpable y pese a todo eso me pasa. Hay una diferencia entre el Antiguo y el Nuevo Testamento, porque el Nuevo Testamento pena el solo pensarlo o sentirlo. Una cosa es no te acostarás con la mujer de tu prójimo, Viejo Testamento, y otra es no desearás a la mujer de tu prójimo. Una cosa es la acción y otra es el deseo. ¿Cómo no desearla si es Bueno, preciosa? la muerte sería. La anulación de una parte. Entonces, una cosa es deseo y después veo qué hago con eso. No es cualquier cosa, pero ¿qué hago? Pero no puedo evitar que me pasa. Me pasa que quiero matar a alguien, pero me siento mal y no soy un asesino porque quiera matar. A ver, pasemos a otra cosa menos violenta. ¿Nunca pasaron por la puerta de un banco cuando llegó el caudal, el camión de caudales, y vieron las bolsas bajar? Ah, sí, ¿Nunca quiero, pensaron en agarrarlas todas y robarlas? Y nadie sí, te va a decir que sos una ladrona porque tuviste esa fantasía.
Y entonces, ¿por qué si tengo que tener eso cuando pienso matar a alguien? Cosa que los chicos piensan tranquilamente y los cuentos infantiles tienen la ventaja de habilitar ese tipo de pensamientos. El problema que yo veo, por eso tu abordaje, es revolucionario en algún punto, me parece, Ricardo, porque cada vez veo más, sobre todo esto, volviendo un poco a los niños y en las escuelas, ¿no? Más allá de la escuela que sea, no importa, un adoctrinamiento tal del ser humano y de lo que el ser humano es por naturaleza, que me preocupa. Yo tengo un nene de 6 años y lo veo en mi propio hijo, ¿no? Esto del quédate quieto con 6 años, ¿no? Quédate quieto, no te muevas, no te pares, desde primer grado ya que nos adoctrinan el cuerpo. Y que también se está confundiendo con la moral. Un nene que deambula en un aula, bueno, está mal. O Sí, sea, ¿cuándo vamos a el llegar problema, después 40, si 30 o mi hijo que Bruxa, o sea, tiene 6 años? Y lo escucho a la pero gente comiendo. por algún lugar se tiene que descargar. Y el problema es que en vez de darle descarga, se le pone más represión, con lo cual además se siente culpable, se siente malo, y todo esto es lo que ocurre cuando empiezan a dialogar con la agresividad. Entonces, no es que con esto curamos, pero sí con esto sensibilizamos, habilitamos y además damos forma de descarga. Forma de descarga que implica cómo descargar sin romper nada que no querramos romper. Porque Bueno, se es un puede. aprendizaje muy, Sí, muy el tema es claro. cómo habilito que esto sí y esto no, pero esto sí. Fíjate vos, ubicás la vieja prohibición edípica que trabajan mucho nuestros colegas. Sí. En general la gente se olvida la segunda parte. La prohibición edípica dice, no te acostarás con tu madre, coma. ¿Te acordás cómo sigue? Ni con las mujeres de la familia. Sí, ni con la mujer de la familia, tu madre ni la mujer de... coma. Es, ¿Cómo sigue? no sé, no soy psicóloga, pero a ver. Te digo que ¿Cómo? la mayoría se olvidan de este detalle. Sí con ¿Cómo? otras mujeres. Ah, Prohíbo bueno. esto y habilito lo otro. Es una obviedad, pero no se dice. Entonces te prohíbo matar, descargar de esta manera que es violenta, pero habilitemos una manera que la agresividad pueda salir. Cierto. Y entonces habilitar las ideas, porque hay un montón de ideas que impiden siquiera pensarlo, que es un shock. ¿Cómo? Pero entonces alguien preguntó por el gimnasio. El problema del gimnasio es que no se descarga lo emocional. Cuando empecé a trabajar en bioenergética, y en bioenergética se trabaja con descarga, con un bate, por ejemplo, golpeando un almohadón. Y entonces me tocó un rugby. Se imaginan la energía que puede tener un rugby. Le hice golpear y golpeaba, golpeaba y no pasaba nada. Y yo decía, algo está fallando en esto. Y de repente tuve un acto de insight y me iluminé. Y lo que le dije es que siga golpeando, pero que cuando golpea diga te voy a matar. Y me dijo, me cagaste. ¿Por qué? Porque él tenía la acción física separada de la emoción. Entonces él golpeaba mecánicamente y no pasaba nada. Cuando golpeó, porque le hice golpear porque tenía un odio contenido tremendo, dirigido a alguien, con la cara imaginada de ese alguien almohadón, se sintió como el orto, porque no podía golpear. Porque una cosa es golpear mecánicamente y otra es con las ganas de matar a ese alguien. Y darse cuenta que tiene un montón de... Entonces, el tema del gimnasio es este. Lo mismo pasa con golpear una bolsa de boxeo. Estoy descargando, no si no lo hago con a quién va dirigido. Los japoneses hace más de 30 o 40 años tenían punching balls en las fábricas, con la cara de los jefes. Ay, qué hermoso. Y vos ibas y pegabas, así que de tarados no tenían nada. Todo lo que estoy diciendo no es ninguna novedad. Pero el tema es cómo habilitarlo. Claro. Y bueno, hay que salir de ahí, hay que salir de ese mambo de la moral
y de lo liberar, lo Y hay, reprimido. y hay que encontrar modalidades donde esto sea posible. Algunas son lúdicas y otras incluyen, en todo caso, actos que hacen esto posible. Esto es parte de lo que también trabajamos en el taller. O sea, cómo habilitar una descarga que realmente permita hasta disfrutarlo. Acá, Sí, perdón, sí, no, ibas a decir algo más porque te quería no, leer. no, dale. Sí, No, dale. un poco lo dijiste antes vos, ¿no? También es lo no dicho. Sería, dice Bruxar, es lo que no puedo poner en palabras, bueno, en parte de reprimir la agresividad también es verbal. El punto es que no es lo que no puedo poner en palabras, porque si no esto sería, yo podría hablar y hablar y hablar y ya está porque lo hablé. Lo que no puedo es descargarlo. O sea, no estoy hablando, esta es una diferencia entre Freud y Reich. Freud podría pensar que la sublimación, o sea, encontrar un destino a la energía sexual, sería suficiente. Y Reich decía, sí, sí, sublimar está muy bonito, pero además de todo, se trata también de coger. Claro. O sea, hay algo que implica que esta energía tiene que ser descargada con esa energía. Entonces, yo sé que quiero matar, ya me di cuenta, tengo pasiones asesinas, ok, me la restringo, pero no hago nada de esa energía. Y entonces, por más que la cabecita ya entendí, Hay que hacerlo, vivenciarlo. porque la cabeza entiende, pero no puedo hacer esto. Y si no puedo hacer esto, no estoy habilitado a descargarlo. Bueno, como la mayoría de las cosas, ¿no? Uno va a terapia tantos años, ya entendió sus mambos, sabe de dónde viene, cómo volver con la punta del hilo cuando se hace un quilombete, pero es como que no termina de hacerse carne el aprendizaje porque no lo vivencié. Exactamente, hace ya algunos años, medio como chiste y como juego, digo que hago terapia marxista. Amo. Te cuento por qué. Marx es el primer filósofo que no le interesa comprender el mundo. Marx quiere cambiar el mundo. Cambiarlo, claro. Y yo creo que, por lo menos para mis pacientes, no quiero que comprendan y que tengan un marco explicativo de lo que les pasa, sino que cambien su mundo. Así Claro. que desde ahí, un poco en chiste y un poco en serio, digo que hago terapia marxista. Me encanta. Bueno, acá dice, entonces se trata de que todos vivamos en esa energía de agresión como supervivencia. ¿Y qué tipo de terapia se indica y si el taller se hace en simultáneo? Bueno, empiezo con algo del taller y vuelvo Sí, con porque lo acá otro. una persona se suma y pregunta ¿dónde dictás el taller? Así que decinos lo del taller porque nos En, estamos en anotando Buenos todo. Aires, en el consultorio, que es un consultorio grande, y son 6 semanas. Y uno podría decir, me sugirió más de una vez hacer un sábado corrido, un sábado y domingo. El problema es que esto lleva un tiempo de masticación, un tiempo de elaboración. Y si yo hago todo seguido, doy todas las actividades, pero no hay un tiempo de digestión. Claro. Entonces, no funciona, por lo menos como lo venimos pensando por ahora. Sobre todo bajar Entonces, de cabeza la información al cuerpo, ¿no? O al corazón, o bueno. sí, y hay ejercicios que damos que son de práctica en la semana y que para poder incorporarlo es qué te va pasando con esto. Entonces hay una idea de proceso y no de ya entendí y de Qué difícil, ¿no? apropiación. Hablar de proceso en estos tiempos, ¿no? Por lo general a mí también lo veo en mi trabajo, la gente quiere soluciones mágicas y cada vez se abre más espacio como a estas, yo le digo falopa, como espiritualidad falopa, pero porque veo tantas cosas del orden de lo mágico que me preocupa que no nos podemos bancar en el tiempo, cómo introducirnos en el tiempo y bancar el proceso, ¿no? Tan importante, complejo que somos y a la vez tan simples. Porque hay algo que tardó mucho tiempo en incorporarse y no se puede hacer la magia de sacarlo. El otro motivo de los talleres que son presenciales es que son vivenciales. ¿Por qué son vivenciales? Porque cada uno de nosotros tiene un montón de vivencias reprimidas, dijiste vos, castigadas, que si no aparece una nueva vivencia que cuestione la experiencia que tuvieron las personas con esa vivencia que tuvieron, no cambian. Entonces es
esta nueva idea coexiste con la anterior, pero no la saca, no la trastoca. Y entonces tiene que generar una vivencia que le permita cambiarlo. Y por eso son vivenciales y con ciertos ejercicios que implican un darse cuenta de algo. Pero había una pregunta más que es un taller semanal, Ricardo, durante 6 semanas 6 semanas, sí, y son dura 6 semanas. un taller. 3 horas cada una, cada Ah, taller, ok. son 3 horas, y son grupos reducidos dentro de todo. ¿Y son ahí donde está tu consultorio, en Chacarita? Un poquito, sí. Para los que andan preguntando, voy diciendo. Sí, Y todos sí, lo pueden encontrar igual, la información, lo contactan a Ricardo en su Instagram, le escriben ahí y le van preguntando todo. exactamente. ¿Qué pasa Pero si me no, quedó algo de la pregunta que se me colgó. no, dice, ¿qué pasa si no tenés identificada esa vivencia o vivencias que te generó el bruxismo? Es decir, si todavía no te diste cuenta, pero con la mente nomás. Bien, yo puedo no tener clara dónde la agresividad se implotó, o sea, revienta hacia adentro. Lo que sí tengo claro es que no puedo sacarla hacia afuera. Y entonces, aunque no tenga claro qué me pasó, tengo claro lo que no puedo hacer. Hay una vieja consigna en Gestalt que en vez de averiguar el porqué de las cosas, se hace otras dos preguntas. ¿Para qué te sirve lo que haces? ¿Y qué evitas haciendo lo que haces? ¿Para qué te sirve? Nunca es para joderse la vida. Tiene un útil sentido, aunque no sea racional ni lógico. Por ejemplo, un trabajo que te puedo decir es comer algo medianamente duro, una manzana. Y entonces hay personas que lo comen y hacen, y no pueden hacer, ¡ah! ¿Se entiende? Sí. ¿Y por qué? Porque me parece violento, porque no me sale. Y entonces uno dice, bueno, ya entendiste, ahora mordé. Eh, eh. O sea que aunque no sepa por qué no puedo morder, no muerdo. Y una vez que empiezo a hacerlo, me empiezan a aparecer recuerdos, vivencias, relatos, y empiezan a caerme fichitas, que son singulares y subjetivas de cada uno, históricas de cada uno. No es que yo tengo el manual que, pero en todas ocurre esto. Y es unir la agresividad a un afecto y poder amigarnos con la agresividad. No, se te va a llenar, debes estar lleno de gente, porque la gente, bueno, lo que pasa es que hay un tema para llegar a tu taller, ¿Cuál? creo yo, ¿eh? Identificar justamente, ¿no? Que uno está teniendo una agresividad reprimida y que hay otras formas, porque esto no se escucha. La gente No, termina su tratamiento con una placa. sí, Entonces, sí, por eso me parece tan importante que esto se pueda llegar a todos lados la información, bueno, porque ese es el problema, o sea, cómo, ¿no? Bueno, por ahí los que más nos hemos formado, lo que hemos hecho terapia gestáltica, podemos como llegar a esto, pero hay gente que nada, que por ahí nos está escuchando, nos está viendo y ni sabe lo que es Gestalt y de repente es como todo esto es como, nunca lo había pensado por este lugar, o bioenergética también, bien. ¿no? Porque no es lo que circula habitualmente. Por eso me parece interesante siempre dar a conocer este tipo de terapias, estos enfoques en realidad, estos abordajes que en realidad nos recuperan a nosotros como lo que somos, Ujú, que nos ayudan totalmente. a recuperar, en vernos y sentirnos de manera más integrada. O que, Eh, no sé, es algo que los odontólogos te empiezan a derivar. Pero digo, el tema está ahí, ¿no? En dar a conocer acá, para que la gente diga, pará, esto no es solamente que estoy estresada, porque lo que más circula es bruxismo es igual a estrés y tensión. Queda ahí. exacto. Te llegó a esta conclusión. Nada más. El punto es que el estrés colabora, pero no toda persona estresada bruxa, muchas, pero no es obligatorio, y se curan de otra manera. O sea, Claro, en un caso es que algo se agotó, el estrés. El bruxismo es agresividad no descargada. Esto fin. para mí es clarísimo.
corta la bocha. Y bueno, y en la sociedad hay tanta agresividad reprimida que creo yo que Ujú. por eso también violencia, ¿no? Porque se hace un lío todo. Imagínate vos una botella de champán, que Sí, el corcho, si lo sacás, sale para arriba. Pero imagínate que agitás la botella. Cuando sale el corcho, vuela. Bueno, imagínate que por más que esté atado y todo, si lo sacudís mucho, lo agitás mucho, vuela. La persona reprime esto todo lo que puede, lo tiene. Pero hay un momento que duele mucho. Y entonces dice, ¿qué hago con esto? Pero tengo que seguir manteniendo que no se descargue afuera. Porque si lo descargo afuera, me siento culpable. Y trabajamos la culpa en relación a la responsabilidad, como inversamente proporcional. O sea, cada vez que sentís culpa de algo no te haces responsable. Y si te haces responsable, no hay culpa. Eso es una regla mnemotécnica absoluta. espectacular. Espectacular. Vamos a ver si hay alguna pregunta más. Dale. Hola Virginia, Virginia se fundó en vivo. ¿Dónde se dictan los talleres? Ya lo dije recién, en Chacarita, durante 6 semanas, es semanal, una vez por semana. Así que Y en bueno, forma, si hay alguna otra perdón, pregunta. un detalle es que además es grupal y trabajo con la grupalidad. No es que es con otros. ¿Por qué? Porque hay cosas que me permiten identificarme, escuchar al otro y decir, ah, ahora me doy cuenta. O sea, hay algo que ocurre, el darse cuenta en forma de escuchar a los otros y ver qué les pasa. Y además, cuando el otro se pudo sacar un poco de la culpa y hacerse cargo, digo, ah, bueno, entonces yo también puedo. O sea que es una invitación donde, pues, digo, porque hay gente que me dijo, te pago y voy solo. No me sirve. O No, sea, vas bueno, a, vas a pagar carísimo, pero además de que pagas carísimo, te llevas mucho menos. No es que te llevas más porque voy a trabajar con vos más enfocado. Te llevas no, menos. y además, bueno, quienes trabajamos y hemos hecho también nuestros procesos de autoconocimiento grupal, no hay con qué darle, porque el grupo, no hay por donde vos te puedas escapar para no verte, digamos, no hay forma y es mucho más rápido el proceso en el sentido de, no importa, Absolutamente. como lo ponéis, no sé, yo hice 14 años de psicoanálisis. Y cuando hice la diplomatura gestáltica, que no queda otra que hacerlo con el trabajo con uno mismo, ponés que te sentás a estudiar con la gestalt vivencial, y 2 años trabajando en grupo, dije, pero wow, esto en 2 meses me trajo todo el aprendizaje que hice carne, lo que por ahí mentalmente pude llegar a descubrir y dónde viene el rollo, y por qué lo hago, en qué momento defendí. Exactamente. O sea, la grupalidad es Mira, maravillosa en ese sentido. Te vas a llevar la, mucho la más. última, la última formación que hice es en biodanza. Soy facilitador y didacta de biodanza. Y hay una frase del fundador, del creador de la teoría, Rolando Toro, que dice, el otro me trae noticias de mí. Totalmente. Creo que uno se conoce a partir y a través del otro. Exactamente. Es así. ¿Viste cuando decimos, bueno, solo estamos bárbaros? ¿Y cómo no vamos a estar bárbaros solos? Si estoy solo no tengo con quién, o sea, no tengo nada ahí que me traiga nada, ninguna información de mí. Estamos bárbaros solos. Uy, se congeló Ricardo. Activó el video. Bueno, vamos a, si querés, vamos cerrando. ¿Te parece, Ricardo, con la última pregunta? Ah, ya lo dijimos. ¿Cuándo comienzan los talleres? Música. Ay, se te fue un poco la señal. Vamos a descongelarlo, ahí está, te descongelaste. Se te fue la señal. Bueno, la última pregunta es de Eve Sol que dice, ¿cuándo comienza el taller? Tenemos que poner fecha, todavía no tenemos un grupo estamos viendo eso, así que, bueno, Pájale, escríbanme y lo vamos viendo. claro, escríbanle y también para si quieren saber los costos y toda más información, le escriben a Ricardo por Instagram. Antes de cerrar, antes que me quieras decir lo último, les digo que este vivo va a quedar
colgado en nuestros Instagram y también lo voy a subir en mi canal de YouTube, chamalma.flores. Ahí te dicen Ricardo, gran maestro. La verdad que sí, y sumamente como todo maestro, súper humilde, primero porque me da esta posibilidad de conversar, yo que nada, y un genio, como la humildad de todos los maestros. Algo más para cerrar, Ricardo, aparte de agradecerte muchísimo por esta conversación, que fue súper rica, súper interesante e innovadora también, ¿eh? Vamos a hacer energía para que se descongele Ricardo. No sé qué ocurre, pero No, bueno, por lo visto de psicología, lo que no. quiera de tecnología, nada. Hay una agresividad congelada, Ricardo, quedás como... Dicen gracias Ricardo, gracias Amelia, te voy leyendo aunque estés congelado. Eh, nada, eso, agradecerte y nos despedimos, Ricardo, porque ya te he robado un montón de tiempo. Bien, espero que dure un poco más. Gracias totales, infinitas, y bueno, ya Gracias a sabes. ti. Genio, Muchas genio. gracias. Gracias a los comentarios de lo que escuché y cualquier cosa, no sé si dejarles mi número o el Instagram es más fácil. No, que te escriban al Instagram, Ricardo. Perfecto. Dale, Escriban vos sos todos la al que Instagram. sabes. Ya les digo, queda colgado el vivo en Instagram y en YouTube. ¿Sí? Así todos Fantástico, tenés información que necesitamos replicarla. Para que haya menos fantástico. violencia y se descargue bien y se canalice bien la agresividad como corresponde. Sin moral. Gracias a todos por acompañarnos y nos vemos en el próximo vivo. Chau, Muchas chau. gracias. Chau, Ricardo. Abrazo.